Ta un hecho indiscutibel cu turismo, di un manera of otro, lo keda un pilar economico importante pa Aruba. Y nan no tin awa pa laba. Pero cu esey como un hecho, minister, Ministerio di Turismo ta kere den un acercamento special pa cu e sector aki. Un acercamento cu ta busca e mix ideal di acomodacion na manera timeshare y all-inclusive, pero mirando con delicado e sector aki ta, mester tene cuenta tambe pa traha dam warda awa. Asina Minister di Turismo a splica nos. Cu turismo como unico pilar economico importante na e momentonan aki y considerando con sensitivo e sector aki ta, bo ta puntra si ta ideal pa nos tin tur webo den mesun macuto. Kisas mester pensa riba diversificacion economico? Wak, bo por diversifica economia, pero si bo ta un pais cu no ta produci, si bo ta un pais cu no tin hopi den bo sector primaria cu bo por ofrece, y nos ni cu si nos kier ofrece den sector primaria por ta hopi limita, nos nos superficie, nos cantidad di tera tambe ta hopi limita. Ke men loke bo por ofrece, naturalmente bo ta purba y e strategia mester keda semper pa purba diversifica, sea cu refineria, Semper y cuando esaki por ta segun e condicionnan cu bo kier pe ta, por ta bo ta pensa riba loke nos ta haciendo den momentonan aki cu ta e energia berde tambe, como bo crea esey y haci e exportacion di conocimiento ariba esaki. Pero turismo, ni kico nos haci, turismo ta bay keda e pilar economico. E ta bay keda pilar economico pa e proximo cuarenta, cincuenta añanan minimo. Por ta no ke mesun peso ke tin awoki di 90%, pero semper lo keda drei rond di 70, 75% komo e e e pilar mas importante di bo ekonomia. Minister di Turismo ta rekonosé e esfuerso di gobièrnunan pa un inisiativa importante di diversifikashon den e propio sektor di turismo. No ta hopi kaminda por bisa ei nan tin un repartishon adekuado, un mix adekuado di por ehèmpel timeshare ku den momentonan difísil kaminda ku tur otro islanan den Karibe tabata bai abou, nine eleven, ora nos tabatin e gueranan di Irak etcetera etcetera, nos no a sinti asina fuerte pasobra e merkado di timeshare ei a apsorbá e kaida ku tabatin den otro destinashonnan. E mix di all inclusive ku nos ta kontrolá i p'esei nos ke bin ku un lei, nos ta bin ku un lei, as a matter of fact otro siman ta bai parlamento. Kaminda nos ta bisa nos ke e mix ei tambe keda moderá, pe keda un parti dje totalidat, 40, 45% máksimo di nos kambernan, di nos room nightsnan nos ke pa keda den inventario di all inclusive i e no bira 75, 80% manera ke ta den mayoria di e paisnan ku nos ta kompetí ku nan, Repúblika Dominikana, Jamaica, Mexico. E ehekutivo di gobièrnu ta sinti ku awe a hasi un bon trabou pa ku e sektor en kuestion i p'esei lo sigui tambe ku esfuersonan pa diversifiká denter di turismo. Perkurá pa bo mix di bo diferente niche marketsnan, ke mende diferente motibonan pakiko un hende ta bin Aruba, weta pa nos keda diversifiká, keda amplia e base ei, pa bo no keda dependé solamente ariba un sektor, ku si dia di mañan tin kalke shòk den e kontinente, den e pais ku bo ta bezig ta merkadeando, ku bo lo perhudiká grandemente bo turismo dor di e dependensia ku tin. Adishonalmente na diversifikashon di e sektor mester kana dilanti tambe riba nos kompetensia den Karibe. I un otro desishon tambe ku nos a tuma ta naturalmente ku nos a bisa tende 4 aña pasá Merka tabata tin su krisis, 2009 nos tur ta kòrda kon e efekto ta ta mundial i pa nos tambe nos a sintiele. Nos a diversifiká e tempu e bai ful Latinoamerika, Europa i awe promé ku e efektonan ku nos ta dal nos, nos a bisa tende nos ta bai bèk den Merka i nos ta bai diversifiká i nos ta bai amplia nos presensia den Merka. Nos a konsentrá hopi bia riba e North East, hopi bia nos a bisa tende einan ta kaminda ku mas tantu di nos bishitante, 60% di nos bishitante ta bin djis di e parti North East, Boston, New York, e parti kinan, New Jersey, etcetera. I awor ki nos a bisa den nos ta bai konsentrá na un forma bayame dramátiko den e otro estadonan tambe di Merka, pasobra nos a mira ku tin un potenshal hopi grandi di krese. I e ta lógiko, si bo tin 15 diferente gateway, ke men for di 15 diferente estado di Merka bo tin buelonan direkto ta biniendo Aruba, pa no konta mes esunnan ku ta fungi komo hub ku bo por pasa via otro paisnan tambe pa piki hende, e ta un lógiko ku nos mester bai diversifiká den Merka i amplia nos presensia den Merka. Giovanni Muller, Noticia Buenochi.